le tula i le suafa manu malo tātou o Iesu Kiriso. I pāanga ia mesi hoi o mau me mai e masani lunga nei pena ka whailani. Ia, i tātou mawhtanga whai pēr ia stona i te tas. Ia e whātārofa tuai i le suafa i Iesu Kiriso i lona rofa ma lona lei. Ia o toi maua fo'i nei awa noa mata mo fie. Pai e ona tātou whaasoa e tātou te tufai. E ala i a whionga whaawina le tua. Ia mā loro soi fua maua, mā loro soi fua manuia. Ia uso, ia mesi ona i ta mā, tina mā tua, ia mesi fo'i. Ia woma au mena mai, ia au na fo'i ia le tua mo lātou whatua. Ui māsani ona tātou maifuta, ia ma tātou taratala noa i lungo le nei pena ta whailani. I le suafa rawa lea o Iesu Kiriso. Ia wā o le suafa o loo iai, le lei o le suafa o loo iai, le manuia o le suafa fo'i o loo iai le sa'olotonga. Ia le suafa fo'i o loo iai, le whaavavau o le manuia o le tua. Ia, nei whaungungi se whaamatalanga. Ia a o le suafa lava lea. Lea e tātou te whenua iai ma te sootai ai. I luma o le nofo a li o le tua. Ia e whaatarofa atuai. Tarofa atuai fo'i le pās o le tātou pokalama. Fine i a fina. Alo fina le soifua manuia. Ia e maise. Ia o le tātou mawhtanga whaiwhai pēr ia stona i te tasi. Ia. Ia ma lor soifua maua, soifua manuia. Soifua lau le lei. I le alofa ma le ana le tua. Ia o te tono le nei tu la ia e tau whai fo'i o le a se waenga o le afionga le tua e tātou te whaasoa. Ia e whaamalusi ai le ola wha le nganga ia mesi fo'i. Ia o se whaala e au fo'i. Ia a o se whaamawhana whananga fo'i. Ia a o se upu fo'i. E mwhai ai o na tātou whesootai ai, ma whetūwha ai. Ia ai maise o le wala awino o tātou tangata i whinangalo le tua. Ia nei la fiafi. Ia o te tau mwhai ai o le ase mea e o iai lo umarosi ma lo uloa. O se mea ua tuu e le anganga o le tua ia te au tomi a te ia. O te tau mwhai e whaasoa tua. Ia wā tātou mātanga. Vai pēr ia stona i te tasi. Ia ana lei ma le lofo le tua. Ia. A o le a tātou whaalongolongo i se vaenga o le afionga le tua. E whai ma whaamalosi. Mo i tātou i au whaalongolongo. Ia a o e fo i ro mai mua mai. Ia ma maua le nei whaatala noanga. I nunga le pēna ka whailangi. O le loma na sfuma le lua, arona whai upo se fulu iwa. Te ia whaangata e whai upo e se lua sfuma tasi. Le lau whai taua. Pāpea, le au pē le. Au o le tau i atu masui. Ai o tau tu atu i le to sa. Wa o tu sia. Ua whapea mai le li. O ia te au. Le tau i masui. O te tau i atu. O le nei, a mate la ina le waita mai a te oi. Whawhanga i a te ia. A fia inu i a avati i a te ia inu ai. Wa o le a mio whaapea e whaapauku e ai malala ola. I lunga i lona ui. Whai upuna e losu matasi whapea aua. Le whaato i la loina oi le leanga. A ia e whaato i la loina le leanga. I le lei. O le whairukuna e lua sumatasi, o le tau ma whai whai e tātou whaasoa i le nei fia, ia po se whaala e au, ia po se whaamalosi mo tātou mātana, whapea. Au o le whaato i laloina oe i le leana,
a ia e whaato'i laloina le leanga i le lei ia tari tono e māngai a fu le foi tau lea i nei vai tau tātou ia ia e tātou te mawhauwhau a tili ai mawhauwhau to toa mawhauwhau poto i le whilangalo le tua wa a kako mawhauwhau le mea na tupu le amatanga e matau tia o le ale mea na kupu le amatanga na whaato i laloina le ua i tangata ina ua le usiusitai e tusa o le afionga le tua e le o se mea la pe kauke o lea e suisuia e ei o tātou manatu mo tātou lango o se mea e au mai sao e a te i tātou o le mea na tupu i le amatanga i teimi na ua pa le ua i tangata whai mai lo le tua e whanau tama masangi ka whaalongorongo i pupu ia e masangi anga ko whaasoa ai o le mea o ke fia au mai e le nei e fia o le upu le o le ale mea na to i lalo i le amatanga le ua i tangata le ale mea na whaato i lalo ina ua le o siusita ua se le whaalongo ua se la ngona ua se lea le mea le ua wa nga i ai le mawhauwhau ina ua whaalongo i le leo se a o le nei a fiafu te taritomo o se mea le lei ina i e tātou mauti noa ma le ilo le mea ngā lenga koe na sau le atua sau e liu tino tangata o le mea o lenga o amaka kua whaapea langa o le wingo le aua ne i whaato i laloina o i le leanga a ia e whaato i laloina le leanga i le lei i le whaingo fie i le wapea ka ko whaikau a kua le whasi whaikau le whaipule e rusu matafi i le whaingo fie nā le wingo na ukala i le whaingo fie langa i le mawhai e meo le kingo nga whaako i lalo le ka kula ma le kuinga ngaunga o le kingo le mawhai langa le kau ke le lalo langi o meo le kingo o mea wa ai ei o tātou mata o mea whaalongo eo ka kukarima o mea eke o le ke mana vale o mea le lalo langi le kau ke iei e le mawhai la e mea le lalo langi nge o nga whaako i lalo inga mea o le lalo langi le kau ke iei a whai o lai ke ola mo wola i ngā kulo mea le lalo langi e le mawhai o whaako i lalo inga i mea o le lalo langi e le mawhai ale ma ngai o le mele fe mai kana tuspaia au ane e whaato i laroina oi i le leanga a ia e whaako i laroina le leanga i le lei ma o kangole au mai i le ngei a fiafi kako mafutanga o lou ku whaaleanga o lou ku le lei nga o lei ku nga oi i le tū whaalea o lou ku whaalea kua lou tū whaaleanga o lou ku le kingo o kako kangaka ia kako fiola i fulu laulangi ni kako iai ala le winga ona whamakalanga e le mawhainga ea wha ko i lalo inga mea o le kingo ni mea o le lau e le mwhai langa o le kau ke o ngā kula mea o le kingo le kau ke i le kingo e oro la i mea o le kingo se i wanga ngā lau kako manga ngao e wha ko i lalo mea o le kingo kau ke ola i le kufa lea nganga e mawhai ei langa o ngā wha ko i lalo mea o le kingo menga ngalenga sau Yesu e liu kingo kangaka menga ngalenga fio mai le lia e sau nga ke wha umakia ngā luen ngā ki a poro wha koi lalo le ase meo e loa o lai masangi anga e koi lalo o le ase meo lai kei loa e masangi anga e whaia inga o le ase meo lai kei loa o se mea e whai masasa i loo o langa mano soifu e ke le mawhai e meo le o langa ngai, ke le mawhai e meo le kingo ngai, o ngā wha ko i lalo le mea ngai ke ko i lalo ai, ngai ke whai a i ngai whai masasa i lo o langa. Ngai whai. Meo le o langa ni. Meo le soifuanga le kau kei. A whai o le awa, a whai o le ika, i oi. O a mea umai kei roa, e mea mawhai e meo le kingo ngai,
o nga whakoi lalo e. Whakoi lalo me ngai ke whaia inga i mai a whainga i le mwhai. Ai sea, le hanga leo umanga whaai loe le a whionga le tua. I le eise le leilo kako, i le eise i loe, le eise malose, le eise poko kako ke mawhai. O nga kako wha mea ia. Ai mawhai le mana o le suafo Yesu ke viso. O nga whakoi lalo mea ia i kukongi aki kako pe awhai, e kako ke i le kuhu wha le anana. E o ngon whai a kua, nga whai a inga lo le ua i ka ngaka whamai, e whaanga le kama. Le anga o mai le upu le whakoi lalo inga, ai sea, le anga o le whakua kua, nga whakoi lalo i e ka ngaka. Le anga wingo nauka. Nga le whaumakia i e nguko li onga, e le makaukia o le afu, o le whakua kua. Nga le mawhai i unga whakoi lalo lea, ka ngaka ia. Le kau kala e kuspa ia, le mawhai e nguko li onga, le mawhai e le afi, e le mawhai e le vai Io e mga kua oe le sami ula ula. Nga sai wawali ngu o le apua. Kuli loa, nga kuli loa ai kupiko ai sea. Langa raua au hinga e le apua nunga ngu. Le lo fia le vai, nga vai lua le vai. Ongo lea, wha kua i le apua. E honga ho le kaimi o kangu i, whamai, nga kongi le lua le honga e lea. E mwhai, nga wha ko i lalo, le makau ki o pūrenga, Yo o foi le kala ia sata raka me sako ba te liku pe un kako fai ka ele ma fai ele afi ai sea ele ma fai ma fa ko ila o ngole o le fa ko ku ile ku le na nga le ka ke kala ngo ile ngi fia fila fionga le tu e ka uai o lo le nga ki ko ila lo ai sea na nga le fa kali mai me ma ka ukia e ola ko ila lo e ola fai inga e ola ma ko ie a whainga i ngā ruenga le anga le rio nila ora e ke ngofo ko i lalo, e ke ngofo whaia inga, e whaawa wau, le mea e o i eilo o langa i le mea o umanga whaia le kua e o i eisa tangi manga ai. I ne whiawhi e ka ua i o le kako whakara mo ka ua le upu leo le whaato i lalo inga, aua, ni whaako i lalo inga, Kei roho e ka maa roa mose. O le ana mea whaako ina roa mose. O le ika. Ele i alu mose ele i o mose i o ika nana. Ele i o ngā ngofo ma koe kāle papa. A le kāle le kua. O maa runga ma ame ko kau kāle le papa. Inga ia. Kafe mai le vai o umanga kāmua mua le papa. O le whae ronga ngā. O le maniwo Yesu. Nanga o le papa e kau kāle ia Yesu. O uma. A le ronga rua, kau kala i kala ngoa i aisea. Inga ia mawhai o mai. Ko mai e le kua me mea lau umang whakongo mai ala i upo le tu. So o se mea i le awhiawhiringi kau ke i loa ma le maukingo. A whai o lai ke ngofo ko i lalo, ngofo whai a inga, ngofo makua i e. A wha inga, i ngā nuenga le anga le rio lala. Le whai matus pa i. Auangi i whako i lalo inga oi le anga. Le ka ke ai le kaimi nga pa u ia o le ai le nga mafu ai fa ia inga i le ai ia e o fo ia e sau ia nga fa akau nga kofi nge ia me le ai e ma Yesu e si o le lo le ai ai sea fa o so fo ia sa kangi Yesu i me ai e ma Yesu le nga me ai o le ai sea il ese senga nga o pu fa le nga ma lo pu fa le tingo le ka o mo le ko le fea a whai ke whai inga, a whai whako i lalo inga o e le rio le lalo rangi, i anga whao sosonga i le kuinga ngau o mea o le ngā kuro le o ranga ngai. E whai inga ka unga ro sui whanga mo lo o rangi. E whai inga, ai sea. Nanga i le mwhai o inga, nga e whako i lalo le leanga. O marikala kusi, ia e whako i lalo inga le leanga, i le lei. Le lei la o ai le ke whai inga, e le ma whai e sou le lei. E le ma whai e so marosi, e le ma whai e so roe, e le ma whai e so poko o ngā e whaako i lalo inga, le o le lei o le kua, o le makau kinga o le kua, ai maisi o le kamau a inga o le kua wha le ngā keo, e ke whaako i lalo inga i le lea. Ni whiawhi,
le fasiokia le masala lilo le ngasala le mea le ngau e lolo kako uma le ai asa silanga e so se mea e lafi kukongo lo loko e iloa e le kua e sila fia le kua a le mea ngā lai manga au i le kua ngai a e whako i lalo inga whako i lalo lea whako i lalo e ala i le mana o langa upu ma le mana o le toko Iesu aia whaasa o loko kako io e le ai asa sini langa whamai kala kuspa i mai kala Iesu ia i uka i a tu sa o loto o tu o le atari o na sa o loto wha maau ni ele io ngau Iesu a ia i longa mana ngau Iesu ia i le malosi ngau Iesu ia i lea le a koa koa io ngake mawhai ai o ngā whaasa o loko kako mai fi ka e kunga o le soifuanga ma le fōlaunga o lo kako ka ke le mawhai o kako manas a le whakua kua e ngō whai e o le whakua kua e re kau e le penunga sukasi io ngai sau e le whakua kuanga ka pungi e muko rionga na le mawhai e le afi e o le vai e le whainga lo fi aisea e ke mau ki ngō le wingo lo whamkalanga i le mea ngā ui e isa lai e whai aisea o lai e le kua o inga ke whako i laro inga le leanga le o le akua longa mana o le mana o le akua ma sawa wadi e le ngungu i kokomo le sami ulau ai le le fi i le mai o le mana o le atua na le mu o saka raka me saka wapte ni ko le afi ai vai o lai ai kokomo pei o le akario na e mawhai e su ma whako i lano mea e a wharinga e ramai au ke wha au angi whako i laloinga o i leanga ai e whako i laloinga le leanga i le leilonga wini o a mea uma i kei loa inga ia e a whai an whinga ngalo le kua ka kou whai whako i lalo whako i lalo e ala i le mana o le suwafo i Iesu Kirisi ma le mea sao ama le mea mongi ia a whai e ke le mawhai o nga e ola i le mea o lo whekalai mai e Iesu le mawhai ka ko ola e kau ke o umar whawhangonga i whawanga o le leanga ngā leo ki kau whai e muri muri a whai e kau mawhai e whako i lalo le o langa leanga o langa parapala o langa seiseitia o langa le kusa ma le whina ngalo le tu e whako i lalo inga langa nga lai kau ke le o mawhai un kako whako i lalo inga mea le kusa ma le whina ngalo le tua i o kako o langa e o ngoe e le mea lilo le loko maka a po aina ke lo kala kuspai e le se lilo le lo e o kakale kau kala e sila fia le kuro loko e sila fia foi le kuro kako loko e mala malama le tu o kako loko langa o ngai na foi kako a le ale mea le anga ngai fa ko le lo o e ba le a foi le mea le anga lai kau foi fo mai inga ia fa valea o e fa le anga kako le foi mai kuspai au ngai fa ko le loinga kako le anga ia kako fa ko le loinga le anga le o le leila o ka fa ko o le leio Iesu ke visu nga ke mawhai o nga whaako i lalo uma inga mea uma e whaalawe lawe le kako kamoenga ma kako kawhukurima i le whina ngalo le tu ke le mea le lei mai le kua le kako kamoenga al mea ngā e le pro kamawhai whaasoa ku ngefiafi au kau ke ngofo ko i lalo o le mea ngā renga sau Iesu sau ea sau nga ia e alo kako polonga le ko i lalo aisea ko polonga le li o lalo ai makola wa sau o ia nga ia nga ia wha umakia nga ue nga ia ko ngai vai kau ku mere ke kau pamela mo ya não tá por tudo o le foi le sala mai le ki apolo la ia
wa sala ki aporo kalu e amakanga mai ele amakanga e mai ele amakanga menga ko fe wa ku le men pu am ko ke amakanga ke mi pa u le ro tanga e mai ele amakanga le fe mai a wa sala ki aporo talu le amakanga o le mena mo le na fa lia mai ai le alo le tua ina ia fa umatia e ia ngalu na ki aporo o le unga upu fa umakia fa ko inalo fa muka fa ngaka oinga ke fa muka me ngake ko inalo oinga ke fa ngaka le me ngaka alo me ngai mo ko ka fili sa ngo ile li ona la langi ka ko oinga ke fa ngaka oinga ke fa umaki oinga ke fa ko inalo le o sa yesu nanga sala ki apola ka me nanga sa yesu ngai fa ko inalo fa umakia fa ngaka fa umakia nga ro na ya me ia fiafi o ukule ko ilalo me nga sa wini tawe tau ma ke fa ko ilalo ina na ruenga putelu na ruenga elelea na ruenga makanga ya na ruenga lea lofa o mea le kupu ke mingi o ka ko langa i tine e goe o ke mingi o ruwa ai kulisi o uso e lofa e fiso soang e longa o langa aisia nga e leo se mea nga linga sau o le mea nga linga sau i e su sau e la vea sau i faa ola e le sau i e su e faa sala o le faa salanga aia o lau i le li o le lalolangi ma nga awa uma e leko i na sisi mea o kako manga kua fo inga fai le tuatinga le kangaka le ai ma se le lei ma kokoa ma mangia e tuso le fina ngalo le tu e pika iami pongo le fa longo ma le usta i le mea waku e le pua mafua ngai la o sau Yesu e fa aea o kako polonga o a mea o sa ki ai ka kangaka o a mea o lo pala ai ka ko ele ai makanga o fa ka uma le ia ma se sima ko pa mo me te mingi o lo i o ile ali ma lo fa pe ku le o a o manga o mia o ke manga o fa ko ina lo le me ne se ke manga o fa uma kia le me ne ele se kau malau i leo i lo o langa ke manga o ke fa sa o loko ke fa sa o me pi o ma me le se kau ini soifuanga no ke ola mo ola aisia ora mka fa yui na le ola me yesu o sau ne o ko mo lo ma wa ki le o le ka ke ola ki pe me ke o ke ia a fa ia o e fa ko da loa na ruenga le anga ma me le anga me pelo me papalale o le lo ke alu le mang ke uru fali le mang malo kala nga Yesu ko mang malo ko nunga ko fai ong so o fa masingo inga le li o mila na fai la to ke fai inga mo ka ko ilalo inga ruenga tia por ka ke fa sala inga nga ko fa ko ilalo inga nga ko asia le anga le o makala ka ke le o do fa le nga le winga ko mo le venga sa wo Yesu ni fiafi ka ua i o ka ua ka ua i o upu menga lenga li tingo Yesu o ka ua fo i o le menga ma liu tanu nia ko ku Yesu o ka ua fo ina ka ko do la na le na ko sau Yesu o ka ua fo ranga o ngai me o manga ke fai o lo fa mo i le ola i fa babau male mautino o le menga ka penga le ku mo ka ko na pa uro no mo ka penga le ku mele le menga le ku o lea e ngofo ko i lalo le lalo langi la ko nga ko i lalo le kala ngofo ko i lalo le masala ko i lalo i mea pio ko i lalo i mea sisei ko i lalo i mea o kau wha leanga ke leo mea o ko i lalo i le lalo langi sila ngai ro mea sisei o
o mea e le se kaui ma le fina ngalo le tu ala e whaia. Ala e whaia, aisia. Nanga o fia sili, o fia mua mua, o le wha maua lunga. O le si mea o le fia koa. E si ngā mea le i tanga kor sui fuanga ma le laulangi ma, o le fia kokoa ina. Me ngai ne ke whanongo longo i tala isna, o nukoa fia koa aso. Wai mai a o ia. Ai leo. Paka. O le e kau te fiola i pule le tu. Le kue pule le. Le alofa tu nofo le tu le kau te ola i ma kako saki emi. O ngō longa sina ngano alofa e ale no ngaro kero Yesu Kristo. Kau Yesu e whako i lalo. Wha au makiri. Sa ui wha ngaka ngā mwenga le li o lalanga. Mea ngā rengo o maia mea awangi whako i lalo i kako le. Lale leanga ngai ke whai. Leanga ngai ke lua mafu. Au lea e ngaka o kako e ngaka. O lea alo whai mai o oe kele aro poko mo lo roma. O oe mo kua makau kia lo maros e rou maso. E ngaka. E alo ruare. Te wheke o maso mi mingi e sia. Langa o kako o leile kimo. Anga lea i lea nganga. E re ni ngoi le kimo. E manga o mia nai kako lea nganga whao. Se i ola o kako nganga. Se i whao ngā kakau o kako maso. Whao ngā kakau o kako ro. Whao ngā kakau o kako mafu whao. Nga ia. Kako lo le me fina ngalu i le koioi. Na kako le e are. Kako le koi lalo le ngalu e ngapipero le hio lalo. Langa le kau kei loa kei mini. E te whai mai an kau ke olo. Te whai mai o kako ka ngake sian. E iai i ale mea. Le mea nai kei. Nai wha lave lave le hio lalo ni. Ia pi kako. Aisea. O lai kau mo whai nga ia koso aku kako. Ia maua kako le mea laua. Ua uma. O nga whaasalai. Tawa kala ngā pispai. Ua whaasalai na nei le rito le nei laua. O uma. O lai sawa su e nisi nau ke o le mea ua uma ngā. Na whai loe le pue ari le rino. Le furanga mea e pe ia le ngaka. Inga e mū le kingo. Nga uima. E ka uma ia ngāko. O se whaasalanga makau kia. Lea ua iei le rito le laua. O oe maa o tangaka. O loo iei lo ua vangoa. O loo maua lo kaimi. O loo iei a ke ka koule loko whaikaria teimine. Pai au whiwhiringa. Auangi whaako i lalo inga oia. I le fie o leo langa le tau kei. Auangi maua ro kaimi lea. I le fie o leo asia langa e alua rua. Uma. A le oli le langi ma le fie. Kana na pispai. O le maro le koro mai. O le ami o komu. Ia. Ma le file mu. Ma le oli i le nganga. Pero ka wina. E se whangoa. O mea e ke fie iei. Ma o fie i soi tuanga le kau ke iei. Ma whaako i lalo i ka kou. E kuso le fina ngalo le tu. Ia a o. Ronga kau mu. O se whaangoa i whaangoa. E ke le. Koe mawhai o ke le. Koe mawhai fwoi o ma o koe anu. E se mai. E ao o le kaimi. E se ai le nganga. Ola ma. Ia. O umaro ka kaimi. O umaro kaimi e kau ke whio ke ai le whaia se Filipilina tonu. E le tonu o mawhau mo mangatu le. Ia. Ngai whako i laro kako. Ngai whako i laro. Ngai whako i laro. Aisea. Nanga i kako ke le uiloa le mea saua Yesu. Sauea. Ia kako mangmaroa ia. Lale wino le mea mangmaroa ia. Le aise mea lido koe koe kongo lo loko ma lo loko. Le aise mea kasi koe whaalame lave. Le aise a o onga. Le aise mea pepelo koe kupu kupongi a koe ma aua. Ua ora. Le alio le ora. Ua ora le upumongi. Ua kako whakua kua le. Ora whakua kua le lea. E oa se ai mea. Ma whai kala Yesu. A pei kako whakua kua le fuorsina. Ma furi maunga. E le ma furi maunga ke kele ia le ai. O le maunga leo lea. O le loko leanga. O le ika. Ioi. O le mea lea. Whai fua. Wa kau mui. O maunga mea nga. A e whakua kua la ia Yesu. Ngā rui se le maoi. Ado nā ko kongo ka. E whai mai Yesu ea. Ka mai wha maka aku ngā sulima. Ila whai koko. Mai maka i o ngā sulima. Arung whai punga e.
wan ia ka ko mai a o me sau mai le muku wa ia mai le loko o me ia le anga i tangaka pa mai awa e li wa e mai le loko le mangaku le anga o le fasioka ngaka o le muni lua o le faitaanga o le ngaoi o le muni mau pepero ma le upu le anga o me ia le anga i tangaka a o le ai ma lima e le fafani le o le anga i tangaka ia wa na ngā aru fo le me ko kongoro ki kolo mangava a le kuinga ngau o le me kupo le kuinga ngau ele anga fo i le asea whai ngoro ai me ai e kere fafango i le anga i oe ai pe ke inguna o se mea e kupo e lo kuinga ngau pio le anga nanga o lisi ngā me le se se e kere ufakle ai nanga o le awa e kupo e kuinga ngau langa e le se mea whamai e le o tangata onga, o tangata walere whaakusa le no whai avo o lo whaakukua ma lo o musai, ma lo o ngoa le lei o le mea whai mai e le whaakukua ma fugi kei o le fuor sinapu se mele io, o tau mai e mātai o le se furu lima whai ufua mai a wai alwa e mai le loto le manaku le anga o le whasioka ngaka o le muri lua o le whaika anga o le ngaoi o le moli mau peperu ma le upu leanga, le upu ale le upu leanga mea le o kau whai mea le o kau mutone ma ka ukia o ngā ka lo whai o lai ku mai ke whaarongo rungo pinga ka whai rangi ka ngako la kou whaia mea o ka e se musa e sa a le maa ngia o lo whaako i lalo inga o i pū ia o i pū kingo i ai se i saule nganga se i saula lea nganga o le rika kongi ke nanga le nganga sa roko o le mea o le ile nganga o le ile sa roko porongo mi sauna le nganga o le ili kukongi a kako sa roko rore inga ua wāni whafo mea wāni whafo aisea langa o roka ngaka i kongkiong o whaia wāni le wha lea ngao o le kingo e le ma whai e le kingo o mea le kingo ngave e sea mea ia nga o lo whakua lo whakua ia Yesu i lea nganga i le kalikong ma lo whakua ia mafuri no nga lunga na kala mafuri alu ese e ke whaakongi alu ese lora i le mkaku esea langa leia ke oilea le mana leia ke oile puli leia ke oilea le upu leia ke oilea le suwafa ea e whaalolongo i mea e fiafi e ka ua i o lukaku mofo mana malama i singa ngalo le ku so se kangaka ko i lalo e mafua mai ore ola ngā kuro meo le tini fie i mea whaatimo fie i meo le soifuanga mo le olanga ni e le ai mo se mangao i le ku langa kala tusi whaisalama o whaifor ngaka wale e le sia kua kanga kala ngā le timo kanga kanga o soifuanga le lalulangi e le iloa le kua o oe o tangaka o e iloa le kua ke ke iloa awa e ke iloa makau kau ke iloa mi ngao asia kau ke iloa ma le maukingo o kako loko o ia o kako uia kako whakukuanga uia kau ke mawhai ai unga whakau muo wholwholanga o ame unga ke mawhai asia nyanga o lau tekitolunga o lau i o enga ia ke whaia ma le mautinoa e mausa lilo loko asia nyanga la eke loa i langa upu o oe o lunga a whai e kupo le a inga o oe o le akari a whai o kako o rei kau ke kongo lunga malo ia o oe ruka ngā kāngu o runga malu ioi ai kei loa le e loa lo kāu le e loa o oe i eile mafuanga ma sau Yesu e whaola inga loa whaola inga kako eile mafuanga e eile me le leila e ke leo i loa ai se i longa i te whaola inga ma mongi lo ngoko mongi kako roko le ngai loa inga e kāu o le wala awinga o le kua lo o le si ngaka ngofu ma kuua ia kuulano vai whakau wā, ma ngaku whakau, au ke popole i kala kangaka. O ka ngaka i kukusa leia ngā alea kua, e ila ngā wala au ni. Ia, kei kako, kofu kako, ma le me, e whai e singa ngalo e i o lau, whai kako ma ame se au, ango risi ngā, pau ane me ma ngā o e me mai lea kua, ma ngā o mai lea mea, ka karo lea kua, a mai lea mea, ma fōa ai mai, tō lea, e ma ngā o mia fo kako lea kua. Mga unia
Kala Yesu le foi uma so. Ola ia. Oi. Oi fai no uma lava so. Oi fanga fangau tangata I tomu o lona maro. La ngolo ka. La ngolo ole ganga ilisia le ilisia ki ngau le ngana. Io. A o le ale fa mai Yesu ai le ko fa ngau ai mali. Mali. Ke le yo ke le sa. Ilisia ki ngau. O ka kouwa e fa o inga nganga wa inga ia. Ke le ngaka e mangu maro ngora ko. Masau aku le maro le. Ia. Ka o yo ka ko kimo. Kau ke fe ave ia le nganga ni mefi ngalo ia ku. Io. Aur kimo. Ia o fa mai Yesu ia se mea. Ia ale a mala ia o ia fufu. O le kimo le fe ave ia le nganga io. Ongo le fina ngalo le. A o le pastor mefi. O ngi ko ila lo kimo. O ngi fayo ka ko kimo ma o pengo le. Ia. Au pengo mea leanga me mea se ma mea whare ko ka ko mai me kupu rungo pengo ka whai lani wa I ka ko uro ko ka aro le ri o lalo yo ka ngaka ka mamai ka ngaka lau ko mia ka ngaka makua ia o makua wha ko I lalo inga le ri o nila no esia a le ai se whau ko ia ni mako I kako mea ka manga ia wa wha ka ua lea ia I wha wa fa ma samia eu aisia nanga mo le ise poko le ise fa ko pa ka maka ke go le fina ngalo le ka kire so nga fai se me aisia e fai malo ka maka ua le ka ke go o lo so fu le e anga me ya le mele ya le me o fa le me o le upu fai ka ma ya o lo so fu le fa mo le fa me ka ko fai ka au e kia, au masui. O aku pia I le, e na kanga koe whai kau whare lea kua le mea ngā ngai maanga ia. O se whai kau po I sini ka maanga ia fwoi nau whai kau. I whai kau no. Whamai a, o lele, whamai. Le au pere, au ore tau le atu masui. Ai o kou kuaku le toa sā, au au tūsia, I wha apea mai le, o ia te au tau masui o te tau ia. Ia, wa me uma e ka ko ke whai ke whako I lalo inga mea uma e le kau ma le karawhia ngai ma le so I fuanga e kau ka ko ora I mole malo le kua ia le ia ke oesia ke kau I masui le ia ke ne e ko a whakaria po a kala e whai mai a ka ko a upu e lafo ko oro I ai le na te tau masui ia ale maa ngai o ngā mea e mofo ko I lalo e mofo masiasi aisia le o malama le mena sau Yesu na ia ka ko man malo le o ku nga le amoi e Paulo tusia bom a ua tatu man malo ia I komo ia le mawhai le mako le pelu le mawhai le omi le kua ai makaukia la ngā mea ia wa ka ko foi kau I ngai apusko e kau o la ko kingo e mo kusi o la ko ubu se ku ba vai o la ko wao e se le makau ai le mo fai ai te na na le fa ka mai le mangmalo e le ko I lalo ka manga I mea o se fa ka la ngoanga le me ka ko e ke ni algo malo e algo do le kusto e a o ke ni ke wharu ko ese ai ke whewhea. Iu. A o ka ngaka ia le a mai whakai le whai mai tuspa ia whai whakai ka inga ia ke kā kuko ka ke mana. Ai sia. E ke I lo le lei o oi o ka ngaka nga wala unga le kua mea ngai ke le fo. Ke le whawhiki. Ke le kai ia. E alo wa. Wai mo soi whanga. Ai le ma whai ka whia ai oi le kua ngam. Ai sia, la sila mai le kua. O oi o langa mea whai ngā runga, o oi o langa au au. O oi o le. O umanga kuu ia ke oi le whi au I ke anu. E ave mo misia nganga ina ia mangu malo I mo le mangu ia whawa. E le whai mo whia kako o umanga ia kua. E le whai mo whia. Ai sia,
nanga kau ke le kau maka ngaka i fai upu mai ka ku ore kau ke kau ma nganga leang nganga wangi mu nganga le ni le mo fo ngai fo i le lunga ku o usakan o le mo fo nga manga isia ngake sa ia ka ko ngai kau fo ia fango ka ai fa kai le ku o soi fu le tu o le anga ka ko o ia fo umanga ia fili ka ko inga ia fai ka ko ma nga ka nga fai ka ko mo inga ia fa amang ia inga te ma fa amang inga mo nge fiafi ia ke le fai ak o ai mo ko ilalo o ai mo fa le o ai fo le ke le fai ak e ke loa o ke loa o le ale me ngai fa ko ilalo ino le ale me ngai fa le ngai ino ia ke mingi ka uo ka ngaka mala malama a ko sa o le pu au e ke uo nga me a au e uo ia au ngi ia se me mau pu au ngi ia se me ngofo mau ile li la langi ia ko aia wa me nga kalete wa me nga ese aisia inga ia e ngofo mang maro ia o le ngofo ko ilalo nga le pero le li le e fiaf mang maro ia le mo Yesu mo pa mai oi fa sala mai kala nga kuspai oi nga ke mo ia ka ia ora na ele se me ko ila roi oi ele se me na ko ila roi eta oi nga tin fain ko mo ia ka ko nga ke ko fa sala ka ko oi ki ko foi se nga o ma le o Yesu le o ma a fa ye se me o nga e ponga ki ai la fo lang no malau sabon ai no fa mo lango ai no ruku fa pe kredi oi lo kai ni ko loa o ke le mo fai lo manus le o le fika le o le manus le o le poko le o kamao ai na le o se sia me o le ni lo a o lo nganga ngai ya ma fanga o fa uma ia sa'o ia tomu mea o ke whiwhiria e kusa o rofinga ai sea nga karanga kuspai o lau upu o le sulu male mala malama i o wala o le sulu male mala malama i o longa wina e mala malama wala a su sulu pea lo loa whale nganga o wala ke mala malama ai sea ai ake o le upu o le tu ai ake o le fionga le tu e mo foi atu stay momo ka ua i o le pu na ile ke ni se seke le loko ka fa ko la lo ina i no ngi fa se seke ba kala nga i su foi o so yo ko ano i me seke la fa sai go lo ku si ano i me te pero por ese seke nga le ku ke ni no le fa mo lu io ke ni o ka nga e Dios ka ngaka ola wha mōrunga o ska ngaka e ola mā whau ola mā whau tonu ina ia anga ni leile kua e kako whora ngi kaini ia o le soifuanga ma le oranga o kako e le o koi whai mo fie mea o upu whafkai le tua o lo ola langa upu o lo o makuanga dua ia o ngā mau e loko e le mawhai ngā luese e peru ngai whāwa ki whimaru o ke whātai le tua whātai lau upu whai mai lau upu o lo o ola lau o whio o lo o makua ngā bue ngā lue la ngā le upu ngā ua e whākanga ua e whākanga e lo loko le upu le ngā lue la e ngā lue mai eile le mangmaro e ngā lue mai eile e lofa lue me ele fa palpane kan lue me ele o sa ngai e lore o ka ngata mangu maru o ka ngata ke fa ko ina loina nga lue na pe ale li o ngai na ai sa lai o lai nga lue lai ma kwa ya i ko kong lai ya inga o ko le kwa lo loko lo ka ko loko ai mo so ko fina na si yo mo vai mai eso o la o le whalongo ma kausi o ia ngai alofa mai o ia ke kausi mai la ke o mai fo la marong kama la ke ngofo
mate mo fo e ka o ele yona na su fare o ka o ko mai kala Yesu o le aso i lo ai o ki tomu no kama o fo o tomu no ka o foi o tomu ya to o le wa ya te ya o lo inga ma tausi ai o ia le alofo mai ka o le alofo mai fo ya te alofo ina o ia lo kama o te alofo fo ya te ma o faali ya te o fai mai ya te yuka ele o le se kawale le li e te siare me le ai faali mai ai o ya te mai ai le la la tali ya te Yesu o fa pe ate a fai alofo mai se tasi ya te tau sia ia la upu ia lo fofolo tama ia te ia e o mai fo i ma ua ia te ia ma tau te nofo mai ia o o le fale fai o le tua ka ko e fai ma fio anga o le tua le nga ringo fa e fai nga kanga e ko i lalo i se mea le anga pai ka hunga fa ko i lalo o i se mea le lalo langi i po mea le tiko na le ia ke o e a ngofo le upo le ko ma ia ke o le ano man kama le mo kala mo sa o nga Yesu ma ke o mai ma tu te na ngofo ni kula e ke le ma fai le lalo langi e ke le ma fai o ke le al ma ngai o lu fa kanga o le upo le ko ma ngai o lu fa i lo le ko fa fika u me uma lo e ko ilalo me no fo ko ilalo i su fuanga me e kango mai ui se kango mai e kango mai ke fa le io e ai se me i fa uma fa le me uma no mototo uma fa ma ko o le fea ngai le fa ba uma ro mo ko io anga la fa mai kara ku spai ka ko sa lo ko u wa ku le mea e si o ngole me si o pa ia o to si me e kere a go wa ke ka fau e kere a manga ia le mele ai o ki e la puro i e o ho ke me ke argo ia foi lo sa i ni me le ni me anga po ni me sa i ni pule ke ofi ko ko ke ari i le ala fou e ola i longa lava ki io pai le maka upunga se fu ku se pe no ko fu i ma no ko fu at maka au fu ngai me ma ngai o nga me sia langa ke lo ai e wala ke argo i langa ya ke ba fai kau ni pa linga ngai sau o e nga ka ingo la ku ofu to ka u i lo fa le nga ka u i le lo bauti no fa le nga ka u i lo o ka ngaka e mang malo ina lo ko le nga no e mang malo ina o esa nga la mo fo le ko le ya ke o le aya ke o la le ka usingo lo ya ke o le ke le fa ngal bisi venga foi ko e le mo fa ko ila lo ina ni meo le tino i meo le la lo la ni le fa a fa pe ke muli lua ele fa ngai fa pe o na pa wale o men ke fa ngal toto Yesu mo ro kal pom Yesu fa ma ngal lo abi ese lo la ina abi ese me fa le nganga me le sai ki e ki ngolanga fa mai e ke ele nganga le kinga e ke e ku ngau le kinga ke e ile nganga ku ngau le nganga ke e ku kinga pai kau il kala kia ni mo su wongo su ma tau o le mangai o ngame e ke i lo le fu ko nga lo wola ko ilalo ma lo wola mangu mangu e fa ya ku a pe o ai le ai o ai musi le o me o mai le nganga o le tu ka ke fa so e se langa ka u ka ko fa so ngai se ku fa se fa ma fa ya kala nga pispo o mai e ma ai le o me ma fa nga ka ka io uso o ke fa ma lo si le se uso ke fa ma fa o fa ka o fika o me ne po le polonga e ma fai le nga o le ponga bu ke lo ngai fa ma fa le se uso ngai o ngal do le me ka na i lo so fu mo ai se
o lo'o whaakari le pu. Awone le anga i se kuma whiki le anga le ria mio nami ke nimi. Kei minge o leo koe whainofi a i loa mai mauti loa. Awone i whaako i la loa o i ang ngaluenga lea. Nanga laenga hu e ale nganga le ria mio lana. Le wha le anga rāku. Io. Lea fiafi kalikomi mea. E ka ua le nofo mara malama. Ma le nofo. Awone i whaako i lalo ina kāku. Ia waru ka koro. Kei miang se ro i tangaka ia. Pangau le oki. Ia la kau ke whaasoro ngā mea. Me kala le koe a kamia wa e wa e usi skai upora koe fo i le fo. Nga wa e usi skai. Wa le usi skai a kamu le upunga whai a koe le ko. Upora nga alang a eva aisha. Nga o eva le nga whai isa. I mo le uki. Ia nga uma kuar kala nga me wa e kufulomu kua. I ma ngaia. Ko singa laku ma le ai sau ma ka me ai e mau ai le ko me o le langi ma le kingo na ai wo sau Yesu na ia ka ko mau le ora mau a ki ia ua fa ko ila loinga Yesu le me uma e o ele ko fili o ma e u ia la ka ko fiu ia ki o ele ri o le ora ya ki oe longa le lei ma longa wha maongi malanga mi o ia ki ka kure mani o longa ma loi hao lei pura fiafi fiafi paso i le afionga le tua e ala i kako mafukanga i limo ni pe na kawai ia o se mea hoi ni kako ki whai ia vai fui ni se me e ke lo la e fala o tele mai e lau suma e ma nei le o ngala mo ai sia nang o si mea mai le si mea mai le ke le ia la nei ia fala o tele o tato tau e le ngaka mau ai o la ngonga ma natu ma mafo fongo le dang o mafo fongo falenga o mea ngai fau ai fau ai ko o le loko whaaleanga ho, e whausia ai ka koi pū whaaleanga. E rei whaua ka koi, e rei mawhainga, e rei whaka e lore, e mea whaaleanga. Ko angana i meo le kiko, nka, e nga tā ia, mea ngai renga uiere, ni ngei upu whakoi laro, nanga e rei mawhai le kiko, o nga whakoi laro le kiko meo le kiko mea whai. E runga i te whaaleanga. Ia nga whako ia reina lo leo mea le timo ma le langi e kako ai mangi ma lo ia e suni kako kimo e manga mea e le nganga o le manga mea le nganga o le tua le ola whasai ola whamai ola whapai nanga e pa ia le unga le karisi e mamā ho le karisi era kaunga mamā le karisi era ngai mamā le anga le kare la longa kingo ka ko longa kingo mai le se ponga le se ila le se ma ngi asia e langa le ponga e langa le ila le anga le ma ngi langa le upu le kare se kafe mai lungo le ula le mama le paia le mama le uma kere o koe ngofo koe langa e kere o koe ngofo foi inga e kere o koe ngofo fa ka nga inga no foi me la langi o e ngofo i lalo mai mafafo o le kua pa ia, o le kua mama, o le kua alofa, o le kua ngati no whaionga ngausia, le amo o poronga e ala i le mana o longa ngana kani. Tengi ngei o tengi o ngaka poko, tengi o kanyi o ngaka mafau le lei, mafau tonu, i kusa ma le upo le kua. Kaku ke lei lo le kua ni misi ame o le upu. Le ale me mai ene ko o le upu ke vai e o le ale me la fa ko me o le upu la fa ko me ka o le ale me fa sa o me se o le upu le ku o le ale me fa i lo o le upu le ku fa i lo ya ka ko ele fa pe ko anga lu ku ko le anga ele le mana ma le ele foi ngai alu po misa e ka kau ngai ngofo mana ile me ring e ale lu ma le me ring o ka po ia sa ka
pe ia o kala ia Filipo mo le eu nunca mai kala ni mo ko ia ke fa kala mai le ma mo la me fa kala lo e Filipo mana ka kau o ngai ei se na ke fa mangi mo fa lama le upo le ko ngai ia se ka na ka fa o ina fa lama ku so fina na lo ko ma ngai o nga me ke mi la nga mo o Filipo ka pia nga me ara ki ele foi lá que não foi uma alemã mo nimo asia alemana kako au fa fonga Jesus ka pengale me ko pute musik yang ngale kalesi mo nimo ya au ngi ko ngofo ko lano ni mea la langi mun fa so ngi ngofo marongo wa mai le ri bang mal mai Yesu wa mo ko nto suli manga sa wai ai fa tai le tu le na te fo ina mai le man malo ya ke ka ko o Yesu Cristo era foi ko mea vai punga i lima fi ai fa tai le tua le na te fo ina mai le man malo ya te ka tu talu o ta tu ri o Yesu Cristo o nei au so pe le o to tu mau ma le fa ngai tia ya ruaru ro to fa malo si le nga duen ma le ni ma le o no ina o to roi le se mea fa le au nga o to to nai ya la nga ngo ko la lo ke le o loro ko ki mai ya la nga ngo fo ye ni ke le o loro ka u o nga ni ale u vai mai kala pus pa fa tai le tu ta ma le fo ni mai man ma lo ya ke ka to o Yesu Cristo ya si o ke ka kom ya o mea le umo lo ia fiona le tu o mea nga le mo mea ka ko inga ia ka ko ngofo mangingo ngofo mal malama ile fina nga lo le fa mai ka ko makua nesias ila ko se ka wa ko fa mai aua le fa to ila roina o ile le ana a ile fa to ila le ana o ngi fa ko le ka ko me te pelo me le ana ma sala yo ku na ngam ai ka ko fa ko le roina kamanga ile le o le o ka fa ko le roina o le me su o le mata no fili su no ka ko le se me fa le a ma ka ko ki ngai na no ni fia o le se u pu como foi ele que passou e anda de tu e fala o que e fala que ele nisi foi com uma fuca ela não nesse e anda de tu o a foi me e fa uma ele nem foi calmo nem fa maros e fa uma moca com e wa o que não ficou não o leu ka ko o la ka kai vai que o ka ko fa kala lei me po ia ale tu o mai ka ko o ka fa kala le me po ia le tu ai ka ko si o foi mai Yesu o le ko si nga o mo foi ya ma lo foi ai e la que o mai malon ta ma ia ma ni ai le li ni fa ta no ama ya ma o lunga ai lo no suafa wa ho ku vai un ka ko la mi ai ni foi fa so por ni foi tau talanga nese ia na lele nei se fa ma rosi o se fa ma talanga e se fa la e au fo ia wa ta tu ma ta tu o ngana ni tu ia o ku fa ma rosi na mo ka ko nese mai kala tu spai au ni fa ko ia loina o ile le ana
ia e whātua ina roina le leanga. Ia nofo mau Iesu. Ia nofo mau te kalanga poro ia Efeso. Ia nofo mau te riso i o tōro. Ia whātua tua. Ma ia whāwai ina i lero. Ia mawaa o tō. Ia o le awhionga nā le tua mo tāko. Ia tāko whāko ina roina le leanga. Ile le leo Iesu o tāko oranga. E li ia i le tua tama. God bless you in Jesus' name. Ia o tāko whāsoa nā i ne fiafi a vei whātai ma le inga i le tua o no langa upu. Ia hu se mea o le tau tamani i pe le tau lo finangaru. Wha ako koa, wha mata mo fie ngā wenga le ngā pai. Ia whai whamuriani i tātou loko. Ne fiafi ia, ne fiafi o te whātua i tātou mautanga, ngō mau mea mamai, maise o au ngā le tua le whau tātou mafuta whātasi. Ia whaamalia le tua, kusa o tātou o nganga ma tātou ngā wenga. Anga le le tua, le sapati a tāo i ngā luna whai tono maru tāpuai. Ia, le ngata ho lea ia, whātua i fo i le. Tai o le mātou pukalama, ia fila, Rocklas, ia le aso i whai le tua tātou ki tui whiloa i mafuta tusa o tātou mātanga. Ia me fiaf, ia lawa le tua o no rona, ana lei marona alofa, e tusa o tātou whasoa i me fiafi. Ia, au mai o suafa o no Iesu. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.